Ani matini channel o spark khlai. Hinkhe tabuk khe sarikni 5:30 jora, tabukno bazarni phaio ang. Norok to nugwi mankha na ani pressure rok, sugar rok check khaimani. Pressure hinkhe kisa tamo hwnai normal da hwnai, high da hwnai, 140 hinwi sao. Khe sugar bo kisa bisini lama o thangwi tongo, aboni bagwi maintain ma khainai hinwi sao. Hwnkhe tini bazar thangmani ekdom tamoni watwi ni bagwi hati rok se khai manliya kaham khe. Tamo jang watwi rok tini watwi ekdom thakliya. Khe Recharge kwrwi kha? Kwrwi kha. Thaichuk kisa twi phaikha, hwnkhe thaichuk rok twi phaikha kisa, chwrai rok bo ma chaya. Abo khe sorry, sorry. Omo dara ni bwsla rok phaio, suddenly phai rwo, hwnkhe ba sundurwi thangkha. Andro sok ayang bini daini para ni tongo Nakisora ni. Tabukno watwi manjagwi ma phaikha bazar ni ekdom. Wow. Je pokora kisa pai tongkha. Torang torang. Bo pokora, pokora chalaiganai tabuk. Pakora chalaiganai. Andar song tuk da. Abo? Bo bini bachai songna thango, abo bini nana sara thango. Ani nana pakora rok diba? Hode. Tamo kotora bo. Dal. Twi kisa khambai no. Mangso mungso rok nang jani. Ha? To aro tokti rijak tongo na. Sadi. Thokal. Kwtwi singsu. Subscribe khai di na na. Ha? Subscribe khai di na. Save khlai di. Ani mating ni channel no subscribe khai di na. Ani mating ni channel no spark khlai. Subscribe. Subscribe khlai di, subscribe. Competition chalaigena chwng. Bo bai batailaigena. Nini ano bai. ये कोई चैलेंज नहीं हो सकता, क्योंकि पहले ही दादी ने खाया है। हो सकता है। नहीं हो सकता और। Thokka, thokka, kwtwi singsu thokka. Omo sai miya. Chwng nini ano chalaina do. Batailaigena. Omo lo chabai ya. Tam chabai ang sa. Nang pai da. Bini lo koto koto duita, nini lo koto ekta se. Ekta. Tabuk khe borok thaichuk challenge khai tongo. Bo challenge khaima khaima ano se hadi tongo. Chabailiya. Tabuk suru khai dorok bo chabailiya hinwi sai tongkha bo. Ang thuk no ma hadi kha ta, chabailiya khe ba. Sadi. Bo khe kisa active tong bwla twi jaga bo khe swkang swkang sai tongkha. Ang khe sakni expert se kisa. Bono bo expert no hinwi mano. Oh, thogo, thogo. Thogo, thogo. How she is eating? Chabanya da, chariya no no. Har manliya. Nangkhe dapa nangnai ang. Thajik chabai dapa. ना खुशी कभी नहीं मिला। जिंदगी में कभी नहीं खाया क्या? नहीं, नहीं। Tini khe kisa dapa nang naikhe na. Thajik chamani bukhuk khaikha, abo se phano dapa rok nangjakya. Tini first time. हमारे घर की दूसरी बुढ़िया। वाह, साउंड देखो इसकी। No naithok. Ang dapa nangmano naithok. Super. Hingke friends rok, sabo sabo dapa thokjak bai sabai de. Ang hingke tamo simi khe ani chama rok kisa maintain ma khaisinai. Pressure bo kisa high ni lama bwkhak thang tongo. Hingke agi khe low mang se ani pressure, tabuk se tamo jani bari thang ang sai se manliya. Mui rok bo aswk kothok kothok chaya bwle ang bo. Tang aswk pressure rok tabuk rogo. Khe kwkha kwkhwi chadi hinwi sao ano. Hingke amorok ma chanai tabuk. Khe tabuk khe tok bukur kisa tubuma tongo, abono mui songnai ang tabuk. Hingke tinini bagwi aswkno, norok ani vlog choyawi nai tongna hwnkhe ani channel no subscribe khaidi tei bell icon no click khaidi kwtal video naina bagwi. Hingke tinini bagwi aswkno, hingke norok ani vlog rokno chajak khe comment khaidi, like khaidi, share khaidi, khe norok bo ano challenge rwdi. Ani viewers rok comments rok to khaimana bwle norok. Comments khainani, like khainani, abo to subscribe rok khaina nango. Hingke tinini bagwi aswkno, tata bye bye. Tinini video no norok nugwi manai khwna phungo. Tangwi hinkhe ang phungo mangno video upload khaio, tangwi hinkhe aphuru net kisa fast choliwo. Hinkhe saljagwi thang khe net ekdom slow wngwi thango. Hinkhe aboni bagwi sarik kaham bo tei phung kaham bo jotono no.